guys, welcome to my new video. Sakanti sakprakprakon ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa. Andakenbana da·ode anga Delhi International Airport-o. So guys, right now I am at Starbucks in Delhi International Airport. I have a connecting flight from Mumbai to Delhi and I'm flying to Kathmandu, Nepal. So ripengrang, anga da·o ian Delhi International Airport-o Starbucks-o ian coffee ringe roenga. Andakenbana da·si pringo pringnin Mumbai-oni ia Delhi-ona flight-o re·bara. Andakenbana da·o anga ia Delhi International Airport-o aro ianoni anga Nepalchi Kathmandu-ona bilangenga. Uni gimin hai ia angni gitalgipa video-ko niangskana. Iara flight dal·gipa Saudi Arabia flight airlines. Da·o anga ian gate chipakna re·angengjok. Ian anga da·o flight-ona re·engjok, boarding ong·engaha, Air India. Ripengrang, anga da·ode ian flight ning·o ong·engjok, da·o bilchakatna bang·jaengaha, andakenbana da·o Delhi Airport-o, ianoni 12:30-o bilchakatna am·enga, andakenbana Delhi-oni Kathmandu-ona konta 2 adharang nangan. Uni gimin haida 2:30 ba 3 bajirangode Kathmandu-na soknaba donga. Uni gimin jemangan Kathmandu banochim uan Kathmandu ian uijaengachim, Kathmandu-ara ong·aha uan Nepal a·songni skotong songjinma ong·a. Ian anga da·o Kathmandu Airport-oni a·palona sokbaha, andakenbana immigration gimik, passport check gimikan matchotemna. Ian Kathmandu Airport-ona ua arrival-rangko iano pick up ka·na gita manderang sengtokenga. Anga ian da·o hotel-ona sokaha, Kathmandu-o nikemingna. Ian angni dongna senggipa hotel. And I'm climbing to the hotel room. And this is the hotel room. It's like an apartment. Like, this is like a kitchen, fridge. And this is the bedroom. Ia, anga da·o hotel rooftop-ona gadoangenga. Aro ian hotel rooftop-oni view. Ripengrang, anga da·o ian Kathmandu-ona sokbaemingna hotel-o check-in ka·e da·o ian da hotel-ni rooftop restaurant-ona do·baa. Andaken ian angni ki·sangchi na·simang nikatgen ian Kathmandu city. And this is the view of Kathmandu city from my hotel rooftop restaurant. Ripengrang, ian da·o Kathmandu city-ko nikenga, ian angni hotel-ni rooftop restaurant-oni. Ian rooftop restaurant. And guys, right now I am at one of the most popular tourist places here in the city of Kathmandu, and this place is called Patan Durbar Square. And there are lots of temples here, and behind me you can see that's a beautiful temple. So ripengrang, anga da·ode ian Kathmandu-o ge·sa mingsinggipa biap jekon Patan Durbar Square ine minga. Uno aro iano bang·a temple-rang ba mandirrang donga aro aiwa angni ki·sangchi nikatna gita man·gen, aiwa nitobegipa temple ge·sa. Uni gimin hai ia Patan Durbar Square-ko niangskana. जति बस्छौ उति बढ्छ माया झगडा। आकाश जस्तै खुला उडिरहे तिमी बिना। जस्तै खुला उडिरहे तिमी बिना। Ripengrang, ian anga da·o Kathmanduni ramarango nigen rurame roenga. Ian Kathmandu, Nepalni capital city. Ia da·on Kathmanduni ramarango rurame roenga. जति बस्छौ उति बढ्छ माया झगडा। आकाश जस्तै खुला उडिरहे तिमी बिना। वसन्तको फूल झैँ तिम्रो सुवास, इन्द्रेणीको रौँ झैँ तिम्रो मुहार। कहाँबाट आउँदो रहेछ भावनाहरू, माया झगडा। This is my hotel at night. And guys, that's all in this part of the video. Thank you so much for watching. I'll see you soon in the next Kathmandu video. Till then, bye bye.